tere, täna räägime teile metaani vesikasvatuses, selle mõju kliimale ja keskkonnale. Minu nimi on Alina ja minuga seda ettekannet tegid Ketlin, Maksim ja Georgi. Alustame sellest, mis asi on üldse metaan. Metaan on värvitu ja lõhnatu gaas. See koosneb ühest süsinikust ja 4 vesinikuaatomitest. Molekul metaanil on tetraeetrilisel kujul. Miks üldse rääkida metaanist? Sest metaan suurendab kasvuhooneefekti ja põhjustab kliima soojenemist. Lisaks aitab see kaasa osooni tekkimisele, mis omakorda võib kahjustada inimese tervist ja vähendada ka põllukultuuride saagikust. Siin on näha need lillad alad ja need tähistavad piirkondi, kus metaani paiskub atmosfääri kõige rohkem. Ja iga selline punkt suurendab kliima soojenemist. Kuidas on lehmad seotud metaaniga, vaatame sellel slaidil. Lehm sööb ja seedimise käigus temal on mikroorganismid, mis lagundavad seda sööta ja selle käigus eraldubki metaan. Suurim osa väljub lehma suu kaudu atmosfääri. Siin me näeme süsiniku ja metaani ringlust looduses. Lehmad seavad süsinikku, siis loomad söövad taimi ning osa sellest süsinikust muutub seedimisel metaaniks. Ja vaadates laiemalt me näeme, et metaan tegelikult tekib veel prügilatest, märgaladel, fossiilkütuste tootmisel, loomade seedimistel ja biomassi põlemisel. Ja osa metaanist laguneb atmosfäärist, kui enne seda aitab see kaasa kliima soojenemisele. Järgmisel vaatame, kuidas metaani mõõta. On 4 erinevat viisi ja alustame esimesest, mis on respiratsioonikamber. See on selline suletud ja kontrollitud kamber, kuhu paigutatakse ühe looma. Kambris mõõdetakse, kui palju metaani loom teatud aja jooksul eraldub. Teine meetod on väävelheksafluoriidi meetod. Looma makku paigutatakse väike kapsel, mis eraldub kindlat gaasi. Seejärel mõõdetakse looma hingamisel eralduvat gaasi ja arvutatakse metaani kogust. Kolmas meetod on sniffer-süsteem. Selline seade asetatakse looma pea lähedale ning see mõõdab hingamisel eralduvat metaani. See meetod on lihtsam ja vähem stressirohke loomale. Ja viimane meetod, see põhineb matemaatiliste arvutustel ja mudelitel. Siin metaani kogus hinnatakse looma sööda, seedimise ja toodangu andmete põhjal. See meetod ei mõõda gaasi otseselt, vaid arvutab hinnangulise metaani emissiooni. Aitäh, edasi räägib Maksim.